Jæja, Guðbjörg, þetta var ekki nógu gott í dag. Nei, langt frá því. Var svo bullandi svektur að ég bara veit varla hvað ég segja. Málið var bara að þetta var, við vonum sjálfum okkur verstar. Við byrjum bara gríðarlega illa. Bara lentum strax á vegg bara á fyrstu 5 mínútunum og hleyptum þeim bara fram úr okkur. Það var svo erfitt að elta þær allan leikinn, þannig að það fyrir svo mikil orka í það. Það var nú gríðarlega spennandi leikur á, hvenær var það? Núna bara í vikunni. Það var ekki á föstudaginn. Gríðarlega spennandi leikur á föstudaginn og það byggjast nú allir við hörkuleikinn eigum en svo var ekki raunin. Nei, við erum alltaf lögum upp með það, það er náttúrulega til leiks og auðvitað gerum maður það og maður vill leggja sér fram en stundum gangur hlutin þar ekki upp. Ég veit ekki hvort það hafi verið eitthvað andlegt til okkur eða en tilfinningin var svo að mér fannst þið vera tilbúnar. Bara náðum hreinlega aldrei að láta að skína. Nú töpuðu boltanum voðalega oft í sókninni. Er það máleg, segja það hafi orðið ykkur að falli? Já, það náttúrulega gekk bara ekkert upp sóknilega. Sama hvað, við lendum alltaf að veg. Það voru búin hreinlega að lesa okkur. Við áttum bara engin svör. Og ef við skorum ekki mörkin, þá náttúrulega vinnum við ekki leikinn. Takk fyrir. Takk.